¿Qué estás haciendo? Aquí estoy juntando piedras para hacerme mi fogatita. Para que se me calienten las patas. Aquí voy a hacer mi fogata. Para que se me calienten las patas. Ya las traigo bien heladas las cabronas. Las hijas de su pinche madre. ¡Ah, su puta madre! Ya me hace falta ir al gym. Para que se me calienten las patas. Ay, güey, ya me ensucié mi camisa. Y era la nueva. Mira pues, mira nomás. Y era la playera que me compré en la paca. Hijo de su... Ahora qué chingados. Pues ya ni modo, a limpiarme. Que era la de la paca del tianguis. Era la de Don Porfirio, hijo de su... Pues ni modo. Mañana ir otra vez con mis... a gastar otros pinches 20 pesos. Hijo de su...